Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTubeku, bagaimana kabar Anda? Semoga Anda selalu sehat dan selalu dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi tips mengenai bagaimana cara mengatasi masalah batuk yang tak kunjung reda, yang mana seringkali menyebabkan sesak nafas. Nah, kita bisa menggunakan jahe saja sahabat YouTubeku. Caranya yang pertama, pastikan Anda sudah mengupas jahe terlebih dahulu dan mencucinya bersih agar terhindar dari kuman dan bakteri. Setelah itu kita akan parut jahenya sampai selesai. Ini jahe yang sudah kita parut tadi. Setelah itu kita akan kasih air sedikit ya teman-teman. Buat teman-teman yang baru melihat video ini, bisa kalian subscribe dulu, like, dan jika ada pertanyaan bisa kalian ketikkan di kolom komentar ya. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng agar mendapatkan informasi terbaru dari kami. Nah, tadi kan air jahenya sudah kita tekan-tekan, kita akan saring. Nah, di sini kita akan tekan-tekan lagi agar sari dari jahenya itu keluar ya teman-teman, keluar dengan sempurna dan tidak tersisa. Di sini saya akan menambahkan gula Jawa. Teman-teman bisa menambahkan gula Jawanya cair atau yang padat. Kalau di sini saya pakai yang padat karena yang ada di dapur. Perasan air jahe dan gula Jawa dapat mengobati berbagai penyakit seperti batuk, pilek, dan sesak nafas. Nah, jadi di sini teman-teman yang lagi ngerasain batuk yang nggak sembuh-sembuh dan sakit tenggorokan, kalian bisa mencoba resep ini ya. Jadi kalian bisa minum ini 1 sendok sebelum makan dan malam sebelum tidur. Manfaat lain juga dapat menjaga kolesterol kita agar tetap sehat dan normal. Dengan campuran jahe dan gula merah akan memberikan banyak manfaat untuk kesehatan. Nah, simak terus videonya ya teman-teman. Jadi jangan lupa subscribe agar tidak ketinggalan informasi dari kami. Nah, ini gula Jawanya kita larutkan bersama sari jahe yang sudah kita parut tadi. Kita aduk-aduk sampai gula Jawanya itu leleh. Teman-teman bisa iris-iris gula Jawanya dulu. Jadi teman-teman bisa iris-iris gula Jawanya dulu karena supaya cepat larut. Di sini saya tidak iris-iris karena gula Jawa saya sudah lunak ya teman-teman. Jadi mudah untuk larut. Nah, kita aduk-aduk. Kita tunggu sampai mendidih. Setelah itu kita tuang ke dalam cangkir. Teman-teman bisa mencoba resep ini jika tenggorokan teman-teman merasa mulai sakit saat menelan. Setelah itu batuk yang tidak kunjung sembuh dan sesak nafas. Kalian bisa coba resep ini ya teman-teman. Insya Allah dengan izin Allah, sakit yang teman-teman rasakan bisa segera sembuh. Amin amin ya robbal alamin. Teman-teman bisa minum 1 sendok sebelum makan, atau kalau memang tidak bisa sesudah makan juga tidak apa-apa, dan malam akan tidur. Jadi 1 hari 2 kali ya teman-teman. 1 sendok makan saja. Jahe memang salah satu obat alami karena kandungan flavonoid yang memiliki sifat anti peradangan. Jahe juga efektif untuk menyembuhkan gejala sakit tenggorokan. Semoga video ini bermanfaat dan jangan lupa subscribe, like, dan komen jika ada pertanyaan. Saya mohon maaf bila ada kata yang salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.